Sabar, sabar sabar. Daerah iki wati wari cenga doang lo kanan. Ada da barakai mau dikini. Nah mau coba-coba tanah awak we. Nah mau coba raba baun coba joget siapa tahu no cucok. Jadi penyanyi agak genit-genit ngede nih doh. Nah coba raba baun. Wayang Ramayana. Opini koro awang kodirojo. Bapak Budong era Wana Raja. Cucok, cucok. Ngamen Bu ya. Penonton yang ngamen Bu. Mbak, mau Mbak. Lihat saya ngamen. Rugi kalau lihat joget ya pelan-pelan ojek. Putar ke kiri ya. Nona manis putar lagi ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri nona se. Ya, susah jar atik mau dikit doang. Au cah aku kerawi ke mama kita piti nih. Dah kiap lah mau dijanda. Mau di mutawara rahim, diwara di cina doa ngiro kenan. Diwara di menafkahi bel. Irai pak i jara mau di ke, pak i sapapa itu kena mau di. Aku kira-kira gini di meja piti. Sabar ya, sabar ya Allah. Hai hatiku mau bikin kau ide. Mana cara lo ke orang dirabi, di mai ke bapiti ke. Yang penting halal. Kamu naik kira-kira kerawi ide nih. Saya si putri sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Hakan! Lanjut deh iya emang no Arya. Omongan boy itu gak usah dicabut daripada boy harus dinner sama Adriana. Warna apa tadi em? Iyo aneh. Jauh. Iyo aneh. Nah oke karena ahli profesi ku. Nah oke batin ampa ku jamu. Dia nih Rabita. Karena tadi pengamen ku. Ini menurut lomir ya. Di menurut jerabar. Main gitu, mama iya tergocoke. Mama iya kan waraban. Mama iya nomor 1. Maonga. Ini cowok kira-kira kakak belum pagikan nih. 5 batu lah oke. Ngebaca tuh nih cowok. Tante, aku tante belum pagi deh. Malah rumah pagitan demi hari. Luan tante tambah keveki nari-nari Di bulan aneh. Kalau tante kan ahli profesi sih. kayak macam tuh Tante kan ahli profesi. Nenek di pengamen. caru tante mataraw tuwing tewo nilong ngamin Baca aja pati raw tante em. Dim do kali Rabita. Nah, caru. Itu selhakan ke dalam romo, boy. Ireng nomor 2 ke sama-sama mak. Akan, Hari. Mulai sih menurut kamu penampilan mama Iem ke? Hah? Wow. Tante em benar-benar cantik. nih tante iya maan apa ngalalon Siapa dulu dong? Tante Iem gitu. Tante Iem. Kita larang. Doa nggak unai yang pulau. Ayo kita doa. Tuh nih. Ayo kita sedikit aja.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Are you ready? Yes. Ari, are you ready? Yes, 100%. Let's go! Dilihat yung katabi ko. Ano pag-jogging na yan? Para ba katabi dito? Assalamualaikum. Selamat sore ibu-ibu. Ponakan saya Mada Iem. Mada nih sumbang lagu itu. Jadi, wah Mada sumbang lagu. Iya. Lagu apa kira-kira? Orang mama putar ke kiri. Cucu pada ayo Rara ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya persembahkan sebuah lagu yang berjudul Putar ke Kiri, Putar ke Kanan dari Mama Gianti untuk ibu-ibu. Ayo ready? Siap? Yes, oke. Musik. Nona ya, putarlah ke kiri, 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 nona ya. Segala-galanya, nona manis putarlah ke kiri, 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 nona ya. Ya, sekian ibu-ibu. Oke, itulah sebuah lagu dari Mama Ian ya. Ya, semoga kalian bisa terhibur ya. Ya, kalian juga bisa makasih Mama Iyo buat makan di rumah. Waduh, makasih Bu, makasih. Nah, permisi Mas ganteng. Perkenalkan, iya teman-teman mau nyanyi, mau ngamen. Ngejar ngomire. Narau sini ngomong Viral lo TikTok tante. Market.